Puila subscribe kradi tai bell icon na click kradi biskangni video ni notification wana bagi. Je bरै nini khoyo thonai bo nini sajak. Je bरै nini ganao thonai bo nini hik. Je bरै nini room ganao thonai bo nini khani mayani manai. Tei je bरै nini muktri ni bagai sak sak thuya tongnai bo nini khani ama. Henke lama wo nini gana tei himai thangnai bरै khe bahaki malungkha nini gana tei lai thangnai bरै bo keboni hamjamani borok eba sajak eba hik keboni khani mayani manai ongoi tongo. Abagui no jese bरै no nongkhe kok sitrai eba hamye wansukmung bai ta wansuk di tako.